Gunuang Nago di Pauah Limo, nampak nan dari Kampuang Sunan, tolong jawek salam dari ambo, Firman Wanipin, walau kito nak jawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu, para pemirsa Ciloteh Wanipin, di mana pun Anda berada hari ini, hari ini saya sengaja datang, yaitu ke tempat orang tua daripada Iksan dan Iqbal, yang di mana Iksan dan Iqbal ini anak dari Ibu Darmawati, dan beberapa waktu yang lalu, sekitar 3 bulan yang lalu, anak beliau ditahan. Dan saya sudah bikin lagunya di channel Kicau Wanipin yang berjudul Ratok Pedagang Karambia Mudo di Pantai Padang. Jadi, Bapak Ibu, yang saya maksud di lagu saya itu adalah Ibu Darmawati ini. Di mana hari ini saya melihat wajah beliau tidak baik-baik saja. Nah, wajah beliau agak kusuik saketek. Agak ado yang nyo pikian terkait dengan persoalan anak kandung beliau, dua orang ya, Bu Wati? Iya. Yang hari ini ditahan di Kejari ya? Iya. Sebelumnya di Polsek. Di Polsek, ya. Sekarang sudah di Di Anak Aia. Anak Aia di Koto Tangah ya? Koto Tangah. Koto Tangah. Dan sudah dilimpahkan ke Ke Anak Aia. Kejaksaan. Bu Wati, barangkali hari ini kan berbagai kasus beredar itu. Ya. Yang kemarin itu ada kasus di secara nasional, ado inyo manolong bininyo, nak nyo tolong bininyo, bini kena jambret, ditolong. Ya. Sudah tu laki ko yang kanai kaduan tu di Sleman kejadiannya. Barangkali kasus Iqbal dan Iksan ini, kalau saya menganalisa dan melihat, ini ada sesuatunya. Bu Wati carito lah saketek dulu ah. Baa kisahnyo, baa kok sampai anak ibu kanai tangkok dan ditahan di Polsek Padang Barat ya? Ya. Ha, cubolah ibu carito ciek lu. Awalnyo tatangkok tu, nyo bacakak jo anak salah satu jaksa. Salah satu oknum jaksa. Oknum jaksa. Di ma tu jaksa? Di Kejati. Kejati di ma tu? Di Kejati di Jalan Raden Saleh. Kejati Sumbar ya? Kejati Sumbar ya. Ya. Sudah tu awalnyo bermain domino dan lawannyo tu bermain koa. Oh, iya. Jadi kalau domino tu maampeh-ampeh. Iya, betul. Kalau koa tu main karate. Iya. Tu ndak babunyi doh. Setelah itu nyo maampeh, anak ambo maampehan domino ko beranglah nan main, nan apo ko, yang lawannyo ko. Nan lawan ko, nan anak apo ko? Anak bu jaksa ko. Sudah tu, partamo nyo caliak, nyo anok sajo anak ambo ko nyo. Nan kaduo, nyo ulang lo mancaliak baliak. Tu nyo anok. Nan katigo, caliaknyo tu ndak mancaliak biaso. Mancaliak rasonyo ka nyo makan anak awak ko rasonyo. Iya, iya, iya. Jadi tu nyo batanyo lai. Lantaran inyo laki-laki, maksudnyo tanyo lai. "A nan caliakan?" Tagaklah anak yang apo, yang main koa ko, anak jaksa ko. "Tu baa dek ang?" keceknyo. Dio respon anak ambo ko bacaruik. "Pantek ang moh," nan keceknyo. Jadi setelah tu nyo keceknyo, "Oh, induak den nan pacaruikan. Den ndak do pacaruikan induak ang doh. Alah balawanan nyo jo kawan-kawan, ndak do doh, Bang, cen, ndak do ama abang nyo pacaruikan doh, Bang," cen. Lah, no. Dah tu nyo ajak anak ko bacakak. "Kini kalau nak sanang jo den, bacakak jo den lah," kecek. Yang maajak bacakak ko sia? Anak jaksa ko. "Aden ndak nio bacakak doh. Bini den sadang manganduang." Nan kecek? Nan kecek si Iqbal ko. Iqbal. Iqbal, iya, anak ambo ko. "Bini den sadang manganduang, paruiknyo, oh, dah tu, sudah tu badannyo sadang nak lamak. Urang sakik, ang ajak pacu lari. Iya. Manang lah ang nyo." Oh, dah. Nyo pingin juo bacakak jo anak ambo ko. Sudah tu, nyo pai kalua, nyo usia lah dek urang kafe ko kalua. Nyo usia jo urang kadai, ya? Dek urang kadai. Iya. Nyo kalua. Beko terjadi hal yang indak diinginkan. Betul, betul. Kaluanyo, datang nan anak jaksa ko, dek pinginnyo bacakak ko, nyo bukaklah jam tangannyo, nyo bukak sepatunyo, lah pasang badannyo, model kuah. Bah, nio ang jo den. Ndak nio den doh, nan kecek. Jadi, kini ndak bantuak itu doh. Buliah ang main, tapi ndak buliah maampeh-ampeh doh. Nan keceknyo tu. Jadilah nan kecek anak awak ko. Setelah itu, ado kawan anak awak ko namonyo si Piki. Maraso inyo tu baa tu yo. Oh, sebagai laki-laki, takuik bana dinyo gitu ah. Baa kok awak nyo atur bantuak itu, urang lain se maampeh-ampeh ndak baa dinyo doh, cek. Baa kok awak diaturnyo, keceknyo kan. Ndak lamak model ko doh, Bang. Aden ndak bacakak doh Piki. Aden badan den ndak lamak doh Piki tu. Yang ndak lamak badan si Iqbal, ya? Si Iqbal ko. Setelah itu, nyo turuiklah dek si Piki ko, nan si Farhan ko ka dalam baliak, yang anak jaksa tadi ko, nyo turuiklah ka dalam. Ah, kini Bang, cek nyo lo, iyo ndak lamak wak kato-kato abang tadi tu doh, nan kecek si Piki, kawan si Iqbal ko. Oh, iyo ndak lamak wak takah itu doh, cek. Alah, mamana kawan awak, cek. Bantuak abang lo nan punyo tampek awak main siko ko mambayia. Awak samo-samo main. Samo-samo main, keceknyo kan. Ah, kalau kurang sanang abang, baa jo awak se lah, cek. Awak ndak ado urusan jo abang doh, Bang, keceknyo lo. Awak urusan jo kawan abang tu nyo, cek. Iyo, inyo nan lah nyo kecek ni, ndak nio bacakak doh. Jadi, setelah itu, tibolah kawannyo ciek lai, nan si Nopal ko. Nyo ajaklah bacakak di satu gelanggang, di Jalan Abdiasah. Jalan Adiaksa, ya? Ah, Jalan Adiaksa di belakang Tansi, dakek perpustakaan. Iya, iya. Anak ambo ko tingga, nan si Iqbal tingga di kafe ko. Baduo jo si Jonathan kawannyo, Jonathan ko, ndak usah bacakak lah. Kan lah abang kecek, abang ndak nio bacakak doh nak Jonathan, kecek lo. Tolong lah apoan kawan Jonathan tu, keceknyo. Iyo tu lah Bang ah, cek, kareh bana nyo lah wak kecek, kinyo ndak jo namuahnyo doh Bang ah, nan kecek kawannyo tadi ko. Setelah itu, tinggalah Jonathan ko samo si Iqbal ko di kafe ko. Iya. Pailah nyo basasamo jo kawan, sasamonyo jo si Rapi, jo si anu. Diteleponnyo lah dek si Piki ko, si Iksan ko. Baso si Iqbal ko bacakak samo si anu, nyo japuik lah dek si Gadiangnyo. Kawannyo lo ciek lai si Gadiang namonyo. Tabaok lah dinyo. Tibolah si Iksan ko di tampek tu, lokasi bacakak tu. Nyo caliak. Oh, Jonathan, Jonathan, oh, abang, Bang, keceknyo lo. Oh, kawan sekolah den mah, Bang, keceknyo lo. Bang, keceknyo ka kakaknyo ko. Ah, nyo jauah si Iqbal ko dari siapo mah, dari, setelah apo tu nyo turuik dek si Iqbal ko kan, setelah nyo parkiran tu tibo adiaknyo kan, nyo turuik ka sinan, tambah duduaknyo lah. Oh, kawan den mah, Bal, keceknyo lo. Oh, jadi, sabanlah si nan anak jaksa ko tadi. Oh, ndak usah bacakak lai, Bang, keceknyo lo. Oh, damai se lah, cek. Ndak nio den doh, ndak nio den doh, cek. Yang ndak nio sia? Ah, si apo ko? Si anak jaksa ko tadi. Oh, anak jaksa ndak nio. Yo, ndak nio doh. Ndak nio den doh, cek. Minta maaf je lah, cek. Abang yang paling ketek dari kakak awak, mau, cek. Minta maaf je lah. Ndak nio den doh, nyo kariang kakinyo kan. Setelah tu, nyo sikuan si Iksan ko. Taraso sakik dek si Iksan ko. Situ lah nyo bagulung-gulungan bacakak lai. Oh, di situ mulai bacakak. Ah, di situ mulai bacakak. Eh, gara-gara. Gara-gara nyo ndak namuah minta maaf ko. Si Iksan ko yang nyo sikuan. Ah, nyo sikuan dek siapo ko, dek si Farhan ko. Oh, betul. Ah, nyo sikuan tu, bajadilah baguliang-guliang nyo baduo. Nan si Iksan lah di bawah, nan si Farhan ko lah di ateh, nan si Iksan lah di ateh, nan si Farhan ko lah. Dek mandanga badabuih jatuah, takajuiklah si Iqbal ko. Si Iqbal ko jauah jaraknyo dari tampek bacakak tu, keceknyo ko lah damai. Dituruiklah dek si Iqbal ko. Kebetulan si Farhan ko posisinyo iyo di ateh. Nyo kamianlah dek si Iqbal ko, si Farhan ko, nan si Iksan lah nyo kamian lo dek kawannyo kan, si mapaciannyo. Jadi mangaletanglah si apo ko. Si Farhan. Si Farhan ko. Mangaletang nyo sikuanlah si Iqbal ko tadi. Di situlah si Iqbal ko mambaleh lo. Ah, nyo turuiklah si Iqbal ko, nyo mancangkuang duduak si Iqbal ko di trotoar mah. Nyo duduak mancangkuang. Oi, laki-laki nak. Kalau yo ang laki-laki jantan, ah, tu lah main jo den. Ndak nio den doh, cek si Iqbal. Bini den manganduang. Karano bini si Iqbal sadang manganduang, Iyo, den manganduang. Iyo, iyo. Ang gaek se nan lai nyo, cek. Bacakak panakuik, cek. Ah, di situlah kajadiannyo tu. Ah, setelah itu, setelah lah salasai, lah bacakak, bamaaf-maafan lah nyo lai jo kawan-kawan itu. Urang ko bamaaf-maafan? Bamaaf-maafan lah. Bamaaf-maafan. Iyo, setelah bacakak. Antaro Iksan, Iqbal, jo rombongan si Farhan. Jo si Iqbal nyo ndak namuah maafan doh. Apo tu? Ah, si Iqbal ndak namuah nyo doh, jo yang batigo-tigo, yang kawan-kawan si Iqbal tu se nyo. Saling maafan yo? Ah, bamaafan lah, basalam-salam nyo. Abang ka malapor ka polisi ko, Bang, nan kecek si apo ko, nan kecek kawan si Iqbal ko. Ndak, mangalo ka lapor ka polisi, keceknyo no. Awak lah pai siko se nyo, Bang, keceknyo. Kalau ado yang sakik mah, Bang, kecekan ka awak, kecek kawan si Iqbal ko. Buliah awak apo, keceknyo, awak ubek. Awak ubek, keceknyo. Aman mah, Bang, aman mah, Bang, keceknyo. Jadi, dari malam tu memang ndak ado malapor ka polisi doh? Ndak ado doh. Saminggu setelah tu baru nyo malapor. Saminggu setelah tu? Saminggu setelah itu, baru tibo polisi manjapuik si Isan ko di tampeknyo karajo di Poka. Oh, di Poka. Yo. Kan tu si Isan ko lah takajuik tu nyo. Iyo. Samantaro nyo pulang tu dek wan nak bangkak-bangkak mukonyo. Tapi nyo ndak namuah mangeceknyo, keceknyo tajatuah. Anak ibu Iksan jo Iqbal ko bangkak-bangkak? Bangkak-bangkak. Bangkak-bangkak. Bisuaknyo mambawa ka dokter Sumiarti nyo. Iyo, iyo. Ka dokter ka. Baa ndak malapor hari tu? Harusnyo kan, Kalau anak awak kanai bayia ko, oh, kalau bacakak banda tu, awak malapor yo. Kan. Tapi gitu. Kan itu, dikeceknyo inyo ndak ka malapor doh mah. Iyo kan, kato-kato urang kan susah awak picayo. Ah, iyo tu. Ah, jadi ruponyo, nyo japuiklah si Ibal ko dek polisi baduo. Dek polisi baduo. Di tampek karajo, yo? Tampek karajonyo. Tu yang dijapuik ko Iksan, Iqbal? Iksan. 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 Ah, Iqbal bilo japuik, eh? Ah, si Iksan nyo suruah telepon untuak jadi kesaksian. Si Iqbal. Iqbal minta jadi saksi. Jadi saksi. Ah, tibo Iqbal di kantor. Tibo Iqbal di kantor polisi tu. Langsung ditahan? Ah, dah tu nyo tanyo kan, dah BAP-nyo kan. Nah, tibolah induaknyo. Induaknyo ko, apolah induaknyo ko, mamete-mete lah induaknyo tu di dalam. Mainterogasi anak-anak ko sadoalahnyo. Nan kawan-kawan si San ko, nan kawan si Ibal ko lah ado di sinan sadoalahnyo kan. Si Gadiang, si Jopan, samo si Rafi, samo si Piki lah ado situ sadoalahnyo. Nan inyo mambaok kawan baduo lo, tapi ndak ado mangecek. Jadi nan ibu tu nyo tunjuak-tunjuak urang ko sadoalahnyo. Ang sato kan, ang sato kan, ang sato kan. Bu, maaf, Bu. Di setiap anak, kesaksian ko diagiahan ka ibu tu, indak nyerangan, ndak tahu den. Pokoknyo, den ndak tahu doh. Pokoknyo di persidangan se lah nanti, kecek. Ah, jadi, Bu, kalau iyo salah anak ambo, Bu, minta maaf. Bu, jan takah iko bana, Bu. Ndak tahu ambo di persidangan. Ibu Wati basobok jo ibu tu, yo. Jo ibu yang jaksa ko, di kantor polisi. Yo. Ah, tu, cubo carito saketek. Namonyo bacakak, Bu, cek lah tu, baa lai, Bu, cek lah namonyo nanan, ambo ndak tahu. Lah maminta-minta maaf anak ambo, ceknyo lo. Ah, nyo ndak nio bacakak, bukan inyo ndak nio bacakak jo si Iqbal, inyo bukan ndak nio bacakak, inyo ndak nio bacakak nyo jo si Piki nyo, jo si Gadiang, jo si Iqbal nyo nio. Si Iqbal lah manulak. Si Iqbal lah manulak, Wan Ipin. Iyo, iyo, iyo. Tapi kaba Bu Wati lah cubo basobok jo ibu ko lah minta maaf kaba, iyo? Ah, jadi lah, setelah anak ambo dikuruang lah 4 ari. Iyo. Pailah kami ka tampek panyidik lai mangecekan, baa caronyo ko, Pak. Tolonglah ambo saketek, masalah ko masalah anunyo. Terus, dah tu, kini ko ibu, cubolah ibu pai ka rumahnyo, maminta maaf. Diagiahannyo lah ambo alamaik dek panyidik ko tadi. Panyidik bagi alamaik? Yo, kok ndak dari ma ambo tahu alamaiknyo? Pailah ambo malam-malam ka situ. Kebetulan pas bana urang azan. Jadi, ambo tokok-tokok lah pintu, ambo masuak lah ka dalam, "Assalamualaikum." "Ah, manga ibu kamari ko?" "Bu, ambo minta mohon ka ibu, Bu. Tolonglah cabut tuntutan anak ibu ko, Bu, aja. Bininyo sadang manganduang." Bu, nak Bu Wat. Kabanyo Bu Wat, ketika anak Bu Wat di ruang penyidik, Bu Wat ado dalamnyo hari itu? Ah, di lua. Di lua? Yo. Saat anak-anak ko di Yo, di baliak kaco tu. Di baliak kaco? Yo. Biasonyo kan di dalam ruang tu hanyo ado siapa yang akan dipareso. Yo. Ah, ado ndak urang lain di dalam tu? Ya, ya, di dalam tu ado. Sia tu? Urang tuonyo si, apo, ibu jaksa ko, yang menginterogasi anak-anak ko sadolahnyo. Oh, begitu. Di palapeh se di penyidik ko nyo. Setelah, kalau ambo lah mangecek, nyariak di penyidik, disuruah ambo kalua. Ibu disuruah kalua di penyidik? Ya, disuruah kalua. Jadi ketika orang tua Urang tuo si nan apo ko, ndak barinyo doh. Oh, buliah? Buliah. Nyo hanok sajo nyo penyidik ko nyo. Oh, begitu. Diam sajo nyo wakatu di ruang penyidik tu. Oh, begitu, ya? Ya. Luar biasa. Dari ma, Wan, anak ambo yang mangaroyoknyo, Wan? Samantaro anak ambo nyo pijak-pijak kapalonyo di kawannyo, Wan. Nan si Reza tu dari ma kini? Yang Reza ko ado di BP? Ado. Tapi di ruangan anu ndak ado doh. Ndak ado doh? Ndak ado doh. Ndak ado masuak namo si Reza ko. Ambo caliak kapalo ko bangkak-bangkak, Wan. Onde. Ha, kito Wan nak. Bukan anak, ndak anak ambo nak apo doh, Wan. Inyo nan mintak bacakak, Wan, jo anak ambo, Wan. Yang mintak bacakak ko anak? Anak ibu jaksa ko. Pasang badan nyo, pasang badan. Ha, nyo tanggan jam tangannyo, nyo tanggan sapatunyo. Nah, sudah tu, Bu Wat kan lah pai ka rumah, yo, mah? Ah, pai ambo ka rumahnyo, yo, sudah di penyidik tu. Upayo ibu hanyo minta maaf dan minta maaf. Iyo. Lah ambo lakukan itu, pai lah baduo jo bini si Iqbal ko. Yang sadang manganduang ko. Sadang manganduang ko. Jadi, tibo di sinan tu, takajuiknyo, Bu. Oh, ambo mohon, Bu. Cabuiklah tuntutan anak ibu tu, Bu, ah. Caliak ibu ko, bininyo sadang manganduang, Bu. Oh, sia manyuruah ibu kamari ko? Hah? Dari ma ibu dapek alamaik ambo? Ambo dapek alamaik ko dari penyidik, Bu. Rupo ko pandai-pandai si Rido tu magiah alamaik ka paja ko, yo, ka sini kan. Urang ko, ceknyo kan. Oh, kini ko, ambo ndak bisa doh, Bu, ceknyo. Anak ambo lah model itu, ceknyo. Bu, anak ambo marasai lah nyo, Bu. Ndak nak ibu sajo tu. Oh, kini pulang lah ibu. Ambo ndak ka main, ambo ka sumbayang kan. Yo sumbayang lah ibu dulu, Bu. Kalau ibu setelah sumbayang, beko mudah-mudahan Allah mambari petunjuk untuk melunakkan hati ibu kecewa kan. Apa inyo mau tunggu? Pas pulang nyo sumbayang, anu nyo pulang ibu tu doh. Beko rami tu urang siko ko, Bu, cek nyo lo, pulang lah ibu lai, cek nyo lo. Beko kanai berang ibu jo laki ambo beko, cek laki ambo nan musia ibu beko. Tolong ambo, Bu, tolong ambo, Bu, cek. Tu sampai basujud-sujud ka bawah, ya? Basujud di lutuiknyo tu. Bamohon, mohon, mohon awak, Bu, tolonglah, Bu, cek. Anak ambo tu ndak lo pernah bacakak doh, Bu. Ha, lai tahu ibu ndak lah. Mintak piti nyo pai ka Sudarso, mintak piti nyo barubek, cek. Ha, kok iyo sakik anak ibu tu, ambo ubek, Bu, cek. Ha, sudah tu, tibo lakinyo. Inyo masuak ka dalam ibu tu lai. Ha, ibu pulang lah ibu, cek lo. Beko ibu siko, cek lo. Pulang lah ibu lai, kecek. Kecek laki, ya? Kecek lakinyo. Ha, pulang lah kami lai dek ari dek malam dek Wan Ipin, ha, pulang lah kami lai. Tibo di gornyo tu, tu ado ujan labek lah, baujan-ujan kami pulang. Itu yo bana sadiah bana awak rasonyo. Ndak ado dapek keadilan awak doh, Bang. Samantaro inyo nan mamintak bacakak ka anak awak ko, Wan Ipin, ah. Lah, ndak awak mamintak tu. Iyo, iyo. Lah nyo kecekannyo, aden ndak nio bacakak jo waang tu, cek. Aden bini den sadang manganduang tu. Ha? Badan den ndak lamak, urang sakik ang ajak pacik lari, cek. Alah model itu nyo mangecek dek Wan, ah. Bara jo randah anak awak dinyo tu. Iyo, iyo. Sampai kini anak awak nyo randah nyo. Sampai nyo ancam-ancam dek ibu tu. Sampai kini masih diancam? Waktu di kejaksaan nyo ancam, waktu nyo mintak kan mediasi, mediasi, nyo telepon awak dek penyidik ko. Nan keceknyo lo, Bu. Oh, ibu ndak usah pakai layar lo, Bu. Awak raso, kecek penyidik ko, iyo, awak raso iko ko damai mah, Bu. Bialah dulu. Nyo larang ibu pakai pengacara? Iyo. Sia nan malarang ko? Iyo, penyidik ko, pertamonyo. Jadi, memang ndak awak tampilkan pengacara awak ko tadi tu. Iyo, iyo. Karano apo awak nio awak damai dan damai. Nio kan soalnyo masalah ko selesai secara kekeluargaan, sinan sajo kan. Iyo. Jadi, ndak ado awak tampilkan, ndak ado awak minta penangguhan. Samo jo amanat Undang-Undang KUHP 2026 itu, restorasi. Iyo. Restoratif. Nah, restorasi. Memang ujung-ujungnyo bagaimana persoalan ko ndak sampai ka ranah hal yang lebih tinggi. Kadang-kadang, urang-urang ko banyak ndak mangarti. Baik mungkin aparat hukum ndak mambaco undang-undang nomor tahun 2026 ko. Cubolah inyo baco KUHP 2026 ko elok-elok. Paham nyo mah jo. Upayo ibu hanyo minta maaf dan minta maaf. Iyo. Oke lah, ambo lakukan, nak. Bamana-mana lo ka penyidik tu, tolonglah ibu, kecek. Oh, tu, kecek. Iyo, Bu, cek. Insya Allah, Bu, insya Allah, cek. Sampai ibu tu datang kan, sampai nyo keceknyo, sabalun ambo tibo, anak ko di ruang penyidik tu nyo tibo. Abah, waang, cek. Kini bantuak anjiang, kuciang kanai lidi ang nak, keceknyo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Aden urang puri, urang puri surang lah waang, keceknyo lo. Urang Koto Marapak, urang Koto Marapak lah, cek. Tempat anak den lapeh waang, kaja anak den yo, keceknyo lo kan. Mangalo bantuak itu, ndak ado ni awak bantuak itu doh, Bu, ni kecek anak awak ko kan. Ndak ado terlintas di hati awak saketek alah doh, cek. Aden cubolah, cek, bilang, cubo ang papan anak den, keceknyo. Sakompi, oh, polisi nan ka manjapik waang, keceknyo. Sampai situ, ya? Ah, sampai segitunyo, nyo anu ka anak awak, di ma hati nuraninyo tu sebagai seorang ibu. Nyo sayang ka anaknyo keceknyo, Wan. Ambo pun sayang ka anak ambo, Wan. Iyo. Anak ambo tu ndak pernah bacakak doh, Wan. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak pernah nyo doh, Wan. Ndak, kalau ambo mancaliak gini ko perbedaannyo langik jo bumi mah. Ibu Wati ko manggaleh karambia. Iyo. Lah bara lamo. Sampai batanyo ka penyidik mah. Nah. Ah, keceknyo, apo karajo bapak mandenyo doh, keceknyo. Manggaleh karambia nyo, Bu. Ah, lanjutkan sajolah, keceknyo. Yo kan nampak ari ko, ko ambo podcast ko, ah. Juo dakek Bu Wati ko karambia, wah. Ha. Ado karambia lakang. Memang Bu Wati ko karajo manggaleh karambia mudo. Ari ko anaknyo bacakak dengan seorang anak jaksa yang ado di Kejati Sumbar. Kan langik jo bumi bedanyo, Pak. Artinya barangkali kita mengetuk seluruh stakeholder yang ada di Kota Padang, Pak. Iko kasus pelajaran yang barangkali iko bisa kita ambil dari kasus-kasus nasional yang ada hari ini. Nah, dan saya melihat ini ada kejanggalan dalam kasus ini nih. Jadi para aktivis, para pergerakan ini memang harus ikutlah dalam memperjuangkan hal ini. Nan ciek lai Bu Wati, kabarnyo katiko perdamaian di kantor polisi, iyo ado Iyo, diminta. Ah, jadi setelah ibu tu datang awak ka damai keceknyo tu. Iyo. Ah, jadi ka damai kantor polisi, kan? Iyo, jo ibu tu dulu tu, ibu jaksa tu. Iyo. Ah, jadi lah nyo tibo ambo ka sinan, tu nan keceknyo lo. Ah, jadi, di ma ibu manggaleh, nyo tanyo-tanyo lah awak sadoalahnyo kan. Jadi, si Bal ko jo anak awak ko tulang pungguang dek awak mah, Bu, cek lo. Sajak inyo ndak ado doh, Bu, ah, ceknyo. Bana, apo bana ekonomi, anjlok bana ekonomi awak kini nyo, Bu, cek lo. Inyo bi nak mantantang karambia ka tampek urang tu, cek lo. Iya, iya. Kini ko langganan-langganan ambo tu lah habih sadoalah jo, Bu, cek lo. Tolonglah, Bu, tolonglah, Bu, cek. Ah, iyolah, keceknyo lo kan, ambo beko ambo kamari magrib baliak, keceknyo lo. Ambo tanyolah ka anak ambo dulu, cek. Ah, pulangnyo. Ah, awak pulang lo lai. Setelah itu, tibo lah magrib, sudah magrib, ambo pai ka kantua polisi tu baliak baju ujan jo, ari ujan jo bini si Iqbal lah. Bini si Iqbal ko lah basah-basah lo. Ambo caliak si nan penyidik ko ndak ado di dalam doh, ambo teleponnyo. Oh, do, ibu lah di kantua. Ah, iyo, Bu, telepon ibu, awak WA nyo dulu, Bu. Ah, ruponyo nyo WA nyo, kiriman WA tu ka awak, basonyo si Farhan ndak namuah dibuek, beko ndak namuah doh, keceknyo. Oh, nyo kuliah Zoom lo kini, keceknyo lo kan. Deh, baa lah caronyo leko do, ceknyo. Yo pulang salah ibu dulu, ceknyo, bisuak kan. Anyo suruah awak dek penyidik ko mambali materai ampek mo, lah nyo buek, lah nyo ketikan untuak surek untuak padamaian ko. Ujuang-ujuangnyo indak juo ado doh. Padamaian ko. Padamaian ko doh. Saminggu setelah itu, lah nyo telepon lo, lah nyo WA lo, ado penyidik. Ah, bialah awak tamui si Farhan ko dulu, Bu, cek. Awak ajak nyo mangopi di salah satu tempat, cek, di kafe Mama tu, ah, cek. Ayolah nyo pai ka sinan tu, mangopi baduonyo. Jadi, ujuang-ujuangnyo si Farhan ko keceknyo lo, awak iyo, Bang, kecek, kalau nyo bia ramai, cek, awak mintak pitih 50 juta, kecek. Bara pitih, yo? 50 juta. 50 juta untuak kasus ko? Untuak padamaian ko? Untuak biaya pengobatan, kecek. Oh. Jadi, lah salasainyo mangecek jo si Farhan ko, penyidik ko manelepon ka ambo lai. Ah, itu bahasonyo, Bu, ah, cek. Itu, nyo ketik dek si penyidik ko, baraso si Farhan mintak pitih 50 juta, Bu, untuak pengobatannyo. 50 juta, kecek ibu kan, 50 juta tu apo bana sakiknyo di do, kecek ibu. Iyo, iyo. Ibu tanyo takah tu, kan. Iyo, iyo. Samantaro inyo bisa beraktivitas, anak ibu lah nyo kuruang galak sabulan labiah, kecek. Pitih nyo mintak tu 50 juta, kecek ibu. 50 juta gadang, Bu? Iyo, dari ma ibu dapek pitih 50 juta tu, kecek. Kalau diituang, bara karambia tu? Ketek karambia tu, bara oto karambia. Bara oto karambia tu. Nah, tu lah. Awak nak mandapek karambia ko 1000-1000 tu. Iyo. Amonyo. Ah, sudah tu, itulah samonyo mamerah samuo tu. Ah, tu iyo ndak tahu ado, Bu, cek. Iyo, kan iyo ndak lo mamaso doh kalau ibu ndak namuah. Iyo, iyo. Nan kecek penyidik ko tadi. Ah, iyolah. Ah, di situlah. Ndak ado lai doh. Bisuaknyo, minggu bisuaknyo, mintak lo RJ sakali lai. Padamaian, yo? Padamaian sakali lai. Mintak lo padamaian sakali lai. Kecek awak kalau datang induaknyo. Ruponyo anaknyo sajo yang datang. Oh. Anaknyo sajo yang datang, tetap nyo mintak pitih 50 juta tu. Awak nio damai, Bu, tapi agiah awak 50 juta tu. Iyo, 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 iyo. Luar biasa. Mangkonyo pengacara ambo ko ndak, kan bisa ambo kalau misalnyo nyo suruahnyo, pasti damai, Bu. Awak patuan ko damai mah, Bu. Ndak usah pakai pengacara dulu, ceknyo. Kalau ndak kan bisa awak minta penangguhan, kan? Penangguhan penahanan mah? Penahanan. Mangan awak ditahan. Ah. Iyo. Jadi, di situlah. Itu kan hak warga negara tu. Ah, iyo. Meminta penangguhan penahanan. Artinya, hukum ini berlaku buat seluruh warga negara. Ya. Jangan sampai hukum itu tajam ke bawah, tumpul ke atas. Jadi, hukum ini hanya berlaku buat rakyat ketek. Kalau orang-orang ateh yang melanggar. Jadi, ndak ado dapek keadilan untuk awak tu, Bang. Jadi, kini harapan Ibu? Harapan ambo, ambo minta seluruh warga tolong bantu ambo untuak kasus anak ambo ko. Ibu kan lah pai ka mahkamah kini ko, ko. Basobok jo si A, basobok jo si B. Lah cukuik. Lah cukuik, kan? Lah cukuik mah untuak mandamaian tu lah cukuik. Selain mangadu ka Tuhan, ka sia Ibu kaduan lai ko kasus ko? Alah bakaduan ka LKAM. Ka kantua Kajari lah bamediasian. Alah mangadu ka Kajati. Ndak ado tanggapan Kajati. Kasus ko madiko yo? Madiko jo barunyo. Anak awak ko kanai tahan yo? Yo, kanai tahan jo. Lah 3 bulan ko kan? Lah 3 bulan. Jadi harapan Ibu Wati kepada seluruh stakeholder, para pemimpin nagari ko, ya, tolonglah Bu Wati ko. Tolonglah ambo, Bu. Tolong ambo seluruh yang ado. Pak Gubernur, Bang, minta tolong. Pak Gubernur, tolong Pak Gubernur, Pak Kapolda, tolong ambo Pak Kapolda. Lah bagai semacam caro Pak Kapolda, anak ambo ditahan lah 3 bulan Pak Kapolda, ambo ndak sanggup doh, ko istrinyo sadang manganduang ambo, Pak. Tolong ambo, Pak. Ndak ado apo yang ambo lakukan selain minta maaf, Pak. Kalau ambo lah mangecek, ndak buliah mangecek ka itu doh, keceknyo doh. Ibu selalu minta maaf dan minta maaf. Itulah dilakukan sadoalahnyo, Pak. Ndak ambo ungkik-ungkik kasus ko doh, sia nan salah, sia nan batua doh. Yang penting anak ambo kaluanyo. Iya. Ambo lah minta maaf, ateh namo anak ambo, Bu. Tolonglah, Bu. Tapi tetap anak ambo nyo ancam untuak itu. Di kejaksaan, di mediasi di kejaksaan takah itu lo, sempat dia mangecekkan anak ambo. Lah nyo kecek dek anak, "Bu, anggap awak anak Bu, Bu," cek, "awak anggap ibu induak awak," cek. Tu, ang anggap induak ang, payah jo den. Dia anak ko polos dek wan ah. Iyo lah baa doh, Bu, cek. Sudah tu, ang antak den jo pisau. Caliak dek ang, aden punyo pistol, keceknyo lo. Ah, nyo ancamnyo bantuak itu. Iya, iya, iya. Kan manuan anak awak juo nyo tu. Iya, iya. Caliak dek ang, ndak disidang-sidang ang sampai 2 tahun doh, keceknyo lo. Kan mangancamnyo namo pantang-pantangnyo. Urang bapangkek. Urang bapangkek. Nyo pijak-pijak bana urang yang lamah ko. Anak ambo nyo ndak tahu jo hukum doh. Iya, iya. Ah, ndak tahu jo hukum doh, Pak. Baik, Bapak Ibu, para pemirsa Ciloteh Wan Ipin, barangkali itulah persoalan yang betul-betul berat yang hari ini dihadapi oleh seorang Ibu Darmawati, di mana kedua anaknya sudah 3 bulan ditahan dan sampai hari ini ndak jelas gimana kelanjutannya. Ya, Bu, sudah mengadu ke mana-mana, ya. Ndak ada titik terangnya. Ya, mudah-mudahan persoalan ini bisa cepat terselesaikan dan tentunya anak Ibu Wati bebas. Kan itu, Bu Wati, ya. Itu harapannya, ya. Harapannya, iya. Bebas dan bisa beraktivitas kembali, kan gitu. Dan hari ini kita juga coba bertanya kepada istrinya, salah satu, yaitu istrinya Iqbal, yang hari ini mengandung, sudah 9 bulan, ya? 9 bulan. Sabanta lai malahian lah. Eh, melahirkan. Ah, awak minta nyo mangecek saketek lu, ma nyo, siapo tu nyo? Sia namonyo? Ayu Sri Wahyuni. Ayu Sri Wahyuni. Ah, Ayu, Ayu duduk siko, Ayu. Nah, Ciloteh Wan Ipin, hari di samping saya, ini Ayu. Ayu ini istri dari Iqbal. Sudah 9 bulan, ya? Iya. Ya, artinya abang Ayu lah 3 bulan ditahan, ya. Dari Ayu hamil 6 bulan. Iya, Pak. Nah, ini Ayu sebagai seorang istri, apo Ayu, harapan Ayu untuk agar uda Ayu, Pak, bisa lapeh, harapan Ayu? Yo, harapan Ayu, Ayu pengen abang Ayu dikaluan lai, Pak. Dikaluan. Iya. Dibebaskan, ya, dari tahanan, ya. Dari tahanan. Nah. Yang model tu dek mambela diri lo, Pak. Iya. Alah nak nio nyo bacakak, dipaso-paso jo bacakak taruih. Jadi, Ayu bilang bahwa suaminyo tu bela diri. Yang maajak bacakak ko si A, ya. Dia bela diri, masa kita yang bela diri, kita pula yang dilaporkan. Ini namanya ada-ada saja hukum di Indonesia ini. Sama dengan kasus awak si Hogi menolong istri main jambret, kemudian jambretnya meninggal, Hogi yang jadi tersangka. Ini harus menjadi perhatian oleh para penegak hukum ini di Sumatera Barat dan Indonesia umumnya. Kita berharap kasus ini tolong ditinjau kembali dan bukalah kebenaran, ya. Bukalah kebenaran itu sebenar-benarnya di depan publik. Itu harapan Ayu, kan? Iya, Pak. Ayu, uda Ayu lapeh, sudah tu nan ciek lai, uda Ayu tu mambela diri. Iya. Nah, awak mambela diri, awak lo kanai kuruang, kan tele namonyo. Iya kan? Iya, Pak. Iya, yo. Nah, mudah-mudahan semua elemen unsur yang ada di Kota Padang, Sumatera Barat, Indonesia mendengar hal ini. Dan kita berharap penyelesaian persoalan ini cepat diselesaikan dan direspon oleh pihak terkait. Itu saja mungkin saya dengan Ayu dan Bu Darmawati. Kalau ada jarum yang patah, usah simpan di dalam hati. Kalau ada kato-kato Wan Ipin yang salah, yang agak kareh saketek, yang agak, Wan Ipin minta maaf. Artinya Wan Ipin itu keberadaannya hari ini memang kita siap membela yang benar. Dan apapun persoalannya, masyarakat mengadu ke kita, kita akan kupas persoalan ini menjadi seterang-terangnya. Dan juga wakil-wakil rakyat juga harus ikut menyuarakan persoalan ini. Naiak oto ka Padang Panjang, baputa jalan ka Padang Sikek, naruah balam tigo gayo, kok dirantang namuah panjang, elok dipunta nyo singkek, ambiak sajo nan paguno, buruang Rian Cendrawasih, cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.